Abu apeh nenek ongah unsuk wan teman-teman yang lain. Apakah buku yang berisi gambar udaham di hadapan hundin? Bila hundin udaham siap, hendam kita mendongainya baik-baik. Ingat, bila hundin mendongai musik bukaan buku bergambar punya hundinan ke sebelahnya. 6. Selamat mendongai sambil melihat gambar. Gambar 1. Sebelum pembulahan. Atang lohontai hada manusia, jolu, laut, kayu, matahari, wan di jolu lainnya. Semuanya golap wan antah ta'atoa. Atang lohontai yang bisi hanya duata atau Allah. Hanya uan berfirman, duata atau Allah membulah jolu yang bisi di dunia ini. Contohnya matahari, bulan, langit, wan bumi. Gambar 2. Allah atau duata berfirman. Buku yang bergambar di sisi disebut Alkitab. Gambar yang kami bawain ini dikutip atang Alkitab. Atang Alkitabnya inya bercakap untuk kita. Alkitab memadahan tentang duata atau Allah wan pesuruh-pesuruhnya. Duata atau Allah sangat mengasihi manusia. Alkitab menunjukkan macam mengapa manusia akan dapat selamat atau lepas dari hukuman dosa. Gambar 3. Pembulahan. Duata atau Allah membulah bermacam kayu, burung, ikan wan kayu. Semua yang dibulahnya baik-baik. Duata atau Allah membulah manusia jam. Duata atau Allah mengangkat manusia menjadi penguasa atas jejolu yang dibulahnya. Duata atau Allah menghendaki jejolu dibulahnya agar hidup rukun. Gambar 4. Adam wan Hawa. Lelaki lohontai dinamai Adam, wan betinaknya dinamai Hawa. Adam wan Hawa hidup bahagia di suatu kebun yang diberi nama Taman Eden. Duata atau Allah bercakap untuk Siak. Buah atang semua kayu dalam kebun ini boleh kolai makan, tapi bisi buah atang kayu ini antah boleh hak. Bila Siak hendak melanggarnya, Siak akan dihukum. Karena setan datang menipu Adam wan Hawa, lalu Adam wan Hawa pun memakan yang digodai itu. Adam wan Hawa antah tak wan perintah duata atau Allah. Siak membulah dosa dan Tuhan pun menghukum Siak. Adam wan Hawa diusir atang Taman Eden. Tetapi duata atau Allah oge hondak wan Siak. Duata atau Allah berjanji hendak mengutus seorang juru selamat yang akan ulih menghapus dosa Siak. Gambar 5. Kain wan Habel. Adam wan Hawa udah jatuh ke dalam dosa. Semua manusia diturunan ajat Adam wan Hawa bai udah jatuh ke dalam dosa. Orang yang mencamak kayu pemangkuk ini diberi nama Kain. Kain adalah anak Adam. Kain boncek wan Habel adiknya. Kain memangkung Habel sampai mati. Kain berdosa. Undin wan aku kalah berbuat dosa, tapi kita boleh mengakunya. Kita yopat berdusta, berjudi, berjinah, menyombah bahala wan berbuat-buat jahat wan inya. Tuhan paling boncek wan dosa. Gambar 6.
perahu Nuh. Manusia paanan Adam mungkin lama mungkin jahat. Lobai duata atau Allah akai menghukum sia. Pasang bosa akai datang sebagai hukuman ajat duata atau Allah. Ungguh macam ian bay agik bisi orang yang percaya wan duata atau Allah. Nama orang ian tai Nabi Nuh. Duata atau Allah menyuruh Nuh membulah perahu besar. Perahu udah jadiam, Nuh wan keluarganya tamak ke dalam perahu. Nuh bay membawa orang lain tamak ke dalam perahu. Lobai sia antah percaya duata atau Allah hendak menjorak sia. Gambar 7. Pasang. Selesai Nuh wan keluarganya tamak ke dalam perahu, duata atau Allah mengatuk pintu perahu 6. Hujan deras turun, arai pun pasang besar. Semuanya tenggelam di arai. Orang banyak hendak pergi Nuh tamak ke dalam perahu. Tapi antah oleh ak lobai duata atau Allah udah mengatuk pintu perahunya. Semua orang yang bisi di luar perahu mati. Lobai siap antah percaya wan duata atau Allah. Nuh wan keluarganya selamat. Lobai Nuh taat wan duata atau Allah. Gambar 8. Abraham, Sarah wan Iska. Abraham adalah seikut ajat panaan Nuh. Abraham percaya wan duata atau Allah. Duata atau Allah berjanji wan Abraham, wan Sarah bininya yang antah beranaan. Lobai siak akai bisi anak. Setelah siak Tuha bangkah, oyom Abraham wan Sarah diborek seikut anak laki-laki. Anak yang diborek nama Isa. Duata atau Allah berjanji, pokoknya ajat panan Isa akai kekoni seikut penobus yang uleh mengusap dosa manusia. Dosa hundin wan dosa aku jam. Gambar 9. Musa wan pesuruh duata. Musa adalah seikut peranan Abraham wan Isa. Musa percaya wan duata atau Allah. Duata atau Allah menyuruh Musa naik ke puncak bukit. Di sianam, duata atau Allah memborek pesuruh-pesuruh wan Musa. Atang gambar ini kita melihat Musa turun ajat bukit membawa pesuruh duata atau Allah. Duata atau Allah menyuruh Musa memadan pesuruh-pesuruhnya wan orang banyak. Duata atau Allah hendak asak semua orang mentaati pesuruh-pesuruhnya nyam-tiam. Gambar 10. 10 pesuruh duata atau Allah. Beberapa hal yang pesuruh duata yang dipadahan ajat Musa digambar di sini, yakni gambar di kibak pucuk. Jangan menyembah patung atau jejolu lain. Gambar di tengah pucuk. Dalam seminggu bisi 6 hari kita bekerja. Hari yang ketujuh ialah hari berhenti. Wan hari itu untuk sembahyang agan Tuhan. Gambar di kibak bawah. Jangan membunuh orang. Gambar di tengah bawah. Jangan berzina. Jangan mehondai betina lain selain bini kolai. Gambar di kanan bawah. Jangan mengolit. Jangan mehondai joluk orang lain. Gambar 11. Bangkai penghapusan dosa. Atang Abraham wan Musa supaya membulah dosa, duata atau Allah menyuhnya menyembelih domba.
Uang ianam te berkorban domba lobai inya kosal uan dosanya. Zaman ini kita antah polua lagi menyembelih domba atau hanya yang lainnya, agai tanda penghapusan dosa. Duata atau Allah udaham berubah menjadi manusia, yakni Yesus. Wan inya udaham matiam akai mengganti hukuman dosa kita. Inya dikecabuk, dipakuan, sampai inya dibunuh. Tapi udah hari ketiganya inya bangun giam. Sebenarnya kitalah asak menanggung hukuman inya. Lobai kita udah banyak membulah dosa. Lobai inya mengasihi kita sangat besar. Inya mengambil hukuman uan di konaan untuk inya seorang. Lobai kita percaya uan inya akai antah ricuh, akai ulih hidup yang jangak. Bila kita hendak mengakui dosa kita, wan percaya wan Yesus, inya akai mengampuninya. Gambar 12. Malaikat wan Maria. Macam inilah Tuhan Yesus datang ke dunia. Inya menompati janji Allah wan Adam, wan Hawa. Inyalah penyelamat akan menghapus dosa manusia. Bisi suang betina yang diberi nama Maria. Inya ogek darah. Belum kala tidur wan lelaki. Inya sudah bertunangan, wan lelaki yang namanya Yusuf. Pada satu hari, malaikat Allah menjongok Maria. Malaikat itu bercakap, Duata atau Allah Roh Kudus akan membulah kolai mengandung seekor anak lelaki. Biar ente asak dinamai Yesus. Yesuslah yang ulih menolong manusia ajat dosa. Malaikat yanam memadahi mengenai hal ian tiam wan Yusuf tunangan Maria. Dalam mimpinya, Yusuf antah berbonsolah wan Maria sampai Yesus beranak. Gambar ke-13. Beranaan Tuhan Yesus. Kekira 9 bulan, di suatu malam Maria memberanaan seorang biak laki-laki. Atang malam tiap malaikat Allah datang kepada sekaban gembala yang tengah mehenek kambing domba siak. Malaikat itu bercakap, Atang malam ini penolong yang dijanjikan Duata atau Allah udah beranak enam. Namanya Yesus. Yesuslah yang ulih menghapus bermacam dosamu. Lalu gembala-gembala itu pergi menghunyangi Yesus, akai menyembahnya. Gambar 14. Yesus macam manusia biasa. Yesus membosal macam biak biasa mah. Atang gambar di sebelah kibak, kita lihat atang inya uliham mengajar tentang Allah untuk ahli-ahli agama. Yesus tahu wan bermacam jolo lobayang inya Duata atau Allah. Atang gambar di sebelah kanan, kita lihat Yesus udah berumur 30 tahun, sedang memadahi orang banyak. Bisi orang yang percaya wan bisi yang antah percaya wan Tuhan Yesus. Duata atau Allah mengatakan bahwa Yesus ialah Duata atau Allah sendiri. Duata atau Allah hendak agai kita menuruti mempadahan Tuhan Yesus. Gambar 15. Kelakuan Yesus yang berbisa. Duata atau Allah yang kita percaya ian adalah Yesus. Inya lebih hebat. Yesus lebih mengukup ajat bermacam setan atau bolin. Lihat gambar di sebelah kibak. Yesus ulih menyembuhkan orang buta. Lihat gambar di tengah.
Yesus udah menolong orang mati. Lihat gambar di sebelah kanan. Yesus uleh berjalan di pucuk arai. Tuhan Yesus adalah Maha Kuasa. Gambar 16. Yesus di penjara. Yesus yopat membaik wan antah kalak berdosa. Yesus memadai tentang duata atau Allah. Wan inya honda agai setiap orang patuh wan duata atau Allah. Tuhan Yesus menjolasan wan orang banyak, lobai manusia yang berdosa. Lobai dikataan macam ian tai siak godi, lalu menangkap Tuhan Yesus. Tuhan Yesus dipangkung, diludahai wan diuluk. Tuhan Yesus antah membantah. Lobai ngapa? Lobai Tuhan Yesus hondak uyuh, wan hendak menanggung hukum dosa kita. Gambar 17. Yesus disalib. Tuhan Yesus antah hajak di joraa. Tuhan Yesus dipakuan di kayu salib, wan disaliban. Allah atau duata mengatakan bahwa kematian Tuhan Yesus lobai bangkai dosa kita. Tuhan Yesus menanggung hukuman dosa hundin wan dosa aku, sampai inya mati. Asak kita mengaku dosa, kita wan percaya wan Tuhan Yesus. Kita akai dihidupi. Apakah hundin hondak percaya wan berterima kasih wan Tuhan Yesus yang udah menanggung hukum dosa hundin? Gambar 18. Kebangkitan. Setelah Tuhan Yesus mati disalib, kaban-kabannya memandam bukangnya di dalam sebuah kuburan pada bukit batu. Wan pintu kuburnya ditutup wan batu bosar. 3 hari kemudian Maria wan kaban-kabannya pergi ke kuburan. Tapi Tuhan Yesus hadaa. Yang bisi hanyalah malaikat. Malaikat itu bercakap, Tuhan Yesus hadaa di sini. Yesus udah hidup pam. Sampai ini Yesus tetap hidup. Bila kita berdoa kepadanya, Tuhan Yesus mendongai doa kita wan hendak melihat hidup kita. Gambar 19. Thomas. Setelah Tuhan Yesus menggerabus ajat kematian, banyak orang melihatnya, wan bercakap agan inya. Bisi seorang muridnya yang diberi nama Thomas, antah hadaa waktu Tuhan Yesus bisi. Inya antah percaya bahwa Yesus udah hidup giam. Lalu Thomas baik bercakap, sebelum aku melihat luka kantat paku di tangannya, aku antah percaya inya sudah bangun. Lalu Tuhan Yesus datang menemui Thomas wan melihatan kantat lukanya. Thomas baik percaya Yesus udah bangun giam. Lobai inya udah melihat. Tapi Tuhan Yesus mohondai agar kita percaya wan inya. Biar baik kita belum melihatnya wan mata kita surang. Gambar 20. Kenaikan. 40 hari setelah Tuhan Yesus bangun, inya membawa murid-muridnya ke sebuah bukit. Kata Yesus, ini aku akan naik ke surga. Setelah aku pergi, kolai asak memadai aku wan semua orang. Padahal aku kalah disalibkan untuk menanggung hukum dosa hundin. Wan setiap orang yang percaya, wan aku dosanya akai ku ampuni. Nanti inya boleh bertempat wan aku di surga.
Lalu murid-muridnya bayi melihat Tuhan Yesus terangkat ke surga. Setelah ian, dua malaikat datang wan bercakap wan murid-murid Tuhan Yesus. Nanti bisi Tuhan Yesus akan datang ke koni. Tuhan Yesus akan mengangkat sopa yang percaya wan inya akan pulang ke surga. Honda amhai hundin percaya wan Tuhan Yesus, lobai hundin akan uleh ke surga. Gambar 21. Salib. Salib mengondangan akan kasih Tuhan Yesus. Tuhan Yesus antah berdosa. Biar macam ian bayi inya hondak dipejorak wan mati di salib, akai menampung hukuman dosa kita. Dosa hundin wan dosa aku. Selesai mati Tuhan Yesus menggerabus wan bertompat di surga. Atang ininin inya oge hondak menolong orang yang percaya wan inya. Bila kita mengaku dosa kita wan percaya wan Tuhan Yesus, dosa kita akan digusok. Nanti kita akan uleh bertempat wan duata atau Allah di surga. Gambar 22. Dua jalan. Tuhan Yesus mengatakan bisi dua jalan. Jalan yang libar dan sempit. Tiap orang yang beranaan udah bisi jalan yang libar. Jalan yang libar tai memadahan hukum dalam api yang antah dimatiana. Bila seorang percaya wan Tuhan Yesus, wan patuh wan pesuruhnya, inya akai berpindah atang jalan yang libar ke jalan yang sempit. Jalan yang sempit menuju hidup wan duata atau Allah di surga. Hondak mahai hundin percaya wan Tuhan Yesus, wan berjalan di jalan yang sempit. Bila hundin hondak, padahanlah wan Tuhan Yesus macam ini. Tuhan Yesus, aku mengaku bahwa aku berdosa. Aku percaya lobai Tuhan Yesus mati di salib agar menanggung hukuman dosa-dosa aku. Tuhan ampunilah aku wan ubahlah hidup aku. Aku hendak bertempat wan duata atau Allah. Terima kasih Yesus. Amin. Bila hundin bona-bona bercakap macam iantai wan Tuhan Yesus, inya akan membulah hundin menjadi anak duata atau Allah, wan duata atau Allah menjadi bopak hundin. Kasih Yesus lebih dari semua, lebih dalam dari lautan, dan lebih lebar dari samudra. Kasih Yesus lebih dari semua. Tiadalah kasih yang lebih suci, tiada kasih lebih sempurna. Tiada kasih yang lebih abadi dari kasih Yesus Tuhanku. Gambar 23. Biak-biak Allah. Bila kita percaya lobai Tuhan Yesus mati akan menanggung hukuman dosa kita, enam kita diumpeh Tuhan Yesus. Tuhan Yesus mau ubah hidup kita menjadi lebih baik. Orang yang udah kalah macam ini, inilah yang sebenarnya disebut orang yang udah percaya.
inya uleh menalau duata atau Allah Bapa, wan inya disebut biak duata atau Allah. Atang gambar ini kita uleh melihat Tuhan Yesus sedang menyambut semua orang yang percaya wan inya. Allah atau duata honda agai hundin wan aku jam percaya wan Tuhan Yesus, wan menjadi biak-biak duata atau Allah. Gambar 24. Yesus wan Nikodemus. Atang gambar ini kita melihat Tuhan Yesus sedang bercakap-cakap wan seorang guru agama yang bernama Nikodemus. Tuhan Yesus memadahan orang yang uleh tamak ke surga asak menjanga rohnya. Hanya Roh Kudus uleh menjanga roh manusia. Kita seorang yang antah uleh hak menjanga lobai kita udah membulah dosa. Bila kita mengaku dosa wan percaya, wan Yesuslah yang uleh mengusukkan dosa kita. Wan Roh Kudus akan menjangai roh kita. Wan Nikodemus mengaku dosanya, wan percaya lobai Yesuslah juru selamat yang uleh menggosok dosanya. Tapi macam ngapa wan hundin? Gambar 25. Kedatang Roh Kudus. Semenjak Tuhan Yesus bisi di dunia ini, inya berjanji akan mengirimi penolong untuk murid-muridnya. Udah Tuhan Yesus pulang ke surga, murid-muridnya berkumpul dan berdoa bersama. Entah macam ngapa, Roh Kudus turun wan menompat siap. Inya memborek siap kuasa akan uleh melakukan jungapa suruhan Tuhan Yesus. Roh Kudus menampati setiap orang yang menyerahkan dirinya wan Tuhan Yesus. Roh Kudus yanam penolong wan peumpeh sia. Roh Kudus menolong sia agai mengerti wan firman duata atau Allah. Inya menolong sia agai membulah jejolu yang menyenangkan duata atau Allah. Orang yang udah percaya antah perlu ditolong roh yang lainnya. Roh Kudus tegonang menolong orang yang udah percaya, tapi asak melakukan jejolu yang menyenang duata atau Allah. Gambar 26. Berjalan di dalam torang. Orang yang antah percaya wan Tuhan Yesus macam orang yang berjalan di tempat golap. Lobai hada lampu. Siak yopat sosat wan jatuh. Siak asak bisi orang yang uleh menunjukkan jalan yang benar, wan jalan yang salah. Orang yang udah percaya wan Tuhan Yesus sama wan orang yang berjalan di dalam torang. Roh Kudus penunjuk jalan yang tiam. Inya hendak menolong kita. Roh Kudus menolong jalan kita wan firman duata atau Allah. Gambar 27. Taatilah wan firman duata atau Allah. Orang yang udah percaya inyalah gai Tuhan Yesus, tapi asak kehidupannya menyenangkan hati Tuhan. Inya asak taat wan suruhan Tuhan Yesus, wan asak suka sembayang. Alkitab mengatakan sopa orang yang udah percaya antah boleh hak berjinah, berkocal, mengolit, menyembah bahala atau roh orang mati. Inya asak bergaul baik wan semua orang. Gambar 28. Keluarga orang yang udah percaya. Keluarga orang yang udah percaya asak hidup menurut firman Allah atau duata. Laki yang udah percaya mengasihi bininya. Wan bininya udah percaya menghormati lakinya.
laki bini asak saling menolong. Hundin asak mengajari biak-biak hundin baik-baik. Wan mengajari biak-biak hundin tentang Tuhan Yesus. Keluarga yang baik asak berdoa bersama setiap hari. Gambar nomor 29. Mengasihi musuh. Duata menyuruh orang percaya agar inya mengasihi semua orang, termasuk orang yang membulah keburuan wan inya. Atang gambar sebelah kibak dapat dilihat dua orang yang lohontai bermusuhan, dan ini udah berjangak 6. Atang gambar sebelah kanan kita melihat seorang sedang menolong orang yang atang lohontai yang memusuhi sukunya. Orang yang udah percaya asak berbuat jangak wan setiap orang wan hendak mengampuni orang yang membulah dosa. Gambar 30. Yesuslah Tuhan yang berkuasa. Atang gambar ini boleh kita lihat dua orang yang sedang mencucul patung jiman wan jejolu begaib. Orang yang udah mendapatkan Tuhan Yesus antah oleh hak menyembah atau baik hendak ditolong wan dukun, patung, jiman, jolu gaib atau baik orang mati. Tuhan Yesus lebih berkuasa daripada jolu yang lain. Ia nam kalau hundin boji atau golak, jangan suruh tolong wan dukun, patung, jiman, atau roh orang mati. Suruh tolong wan Tuhan Yesus. Berdoalah kepada inya. Julu ngapa hundin hondae. Tuhan Yesus lebih mengasihi hundin. Tuhan Yesus mendongai doa hundin wan yopat siap untuk menolong hundin. Gambar 31. Menundung setan. Atang gambar ini kita melihat seorang yang dirasuk setan. Semua tali wan rantai oleh diputuskannya. Lebih setan yang bisi di dalamnya lebih kuat. Tuhan Yesus menundung setan yang merasuki orang lain. Orang iantai lalu sombong. Setan macam ngapa baik keluar ajat orang itu. Lebih Tuhan Yesus paling lebih berkuasa dari banyak setan. Setan golak wan Tuhan Yesus. Jangan menyembah setan. Kalau hundin diganggu setan, jangan suruh tolong dukun. Suruhlah ditolong wan duata atau Allah di dalam nama Tuhan Yesus. Tuhan Yesus akan menundung setan-setan itu. Gambar 32. Membodap Tuhan Yesus. Iblis wan setan ialah musuh Tuhan Yesus. Wan musuh orang-orang yang udah percaya. Iblis atau setan hendak agai orang yang udah percaya dapat memikirkan tentang banyak uang, pakaian, wan barang-barang lain. Iblis hendak agai orang yang udah percaya melupaan duata atau Allah. Tapi orang yang udah percaya asak taat wan menyukai duata atau Allah. Orang yang udah percaya boleh mas sampai berhutang. Inya yopat mengingat janji Tuhan. Jejolu yang dipoluhnya akan dipenuhi Tuhan Yesus. Gambar 33. Orang yang sudah percaya berdosa geam. Atang gambar ini kita melihat seorang biak lelaki yang udah membulah banyak dosa. Inya menghamburan uang yang didapat atang bopaknya. Inya berjinah, berjudi, wan berpoya-poya sondak hatinya am.
asa uangnya hadaam wan tentambahannya meninggalkan kolayam. Kolay akai menyosal. Inya pogi ke bapaknya wan minta ampun. Lobai bapaknya mengasihi inya. Kolay diampuni wan diterima riam. Sopa kita membulah dosa, kita juga harus menyosal. Bertobat wan mengaku dosa kita agan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus mengasihi kita. Tuhan Yesus pasti hendak mengampuni kita. Firman Tuhan berjanji, sopa kita mengaku dosa, inya setia wan adil, inya akan mengampuni bermacam dosa kita, wan membosen kita ajat jejolu keburuan. Gambar 34. Pemboji. Semua orang baik yang udah percaya atau baik yang belum percaya uleh boji. Atang gambar ini uleh kita lihat seorang yang sedang berbaring boji. Orang uleh boji antah menjaga bukangnya. Orang baik uleh boji lobai konak sihir, wan lobai konak rasuk setan. Sopa yang udah percaya boji, inya asak macam apa? Berdoalah wan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus lebih mendongai doa hundin. Tuhan Yesus berkuasa, hendak menyembuhan bermacam pemboji. Bila bisi dokter atau rumah boji uleh mah berubat kesian. Tuhan Yesus baik uleh memakai ramuan untuk menyembuhan hundin. Tapi jangan pergi ke bolin. Minta tolonglah wan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus lebih berkuasa daripada bolin wan roh buruk. Gambar 35. Kematian. Bila seorang yang udah percaya wan Tuhan Yesus matiam, bukannya akai dipandam, tapi rohnya akai ke surga, lobe dosanya udah digusuk. Bila seorang yang udah percaya wan Tuhan Yesus matiam, bukannya akai dipandam, tapi rohnya akai dihukum di dalam api, lobai oge berdosa. Macam ngapa bila ininin hundin matiam? Apakah roh hundin udah dibosen atang dosa, akai uleh ke surga? Gambar 36. Bukang Tuhan Yesus. Tiap hagian atang bukang kita bisi tugas masing-masing. Contohnya mata akai uleh melihat, mulut akai uleh bercakap, wan petulin akai mendongai. Bila satu hagian boji, semua bukang akai menyasa boji. Duata atau Allah mengatakan sopa orang yang udah percaya ibaratkan hagian ajat bukang. Wan Tuhan Yesus bagai kepala ajat bukang itu. Sopa yang udah percaya bisi tugas yang berlainan, contohnya berkhotbah, memadahan firman duata atau Allah, menyanyi menolong orang wan lainnya. Sopa yang udah percaya, inya enam saksi untuk Tuhan Yesus. Semua orang yang udah percaya asak suka mengasihi wan suka menolong. Gambar 37. Berkumpul bersama. Duata atau Allah menyuruh agai tiap minggu kita memberikan waktu sehari tuman untuk Tuhan. Semua orang yang udah percaya berkumpul akai berdoa wan bernyanyi. Menganjung duata atau Allah bersesamaan. Bisi seorang yang benar-benar percaya inya uleh memadahi atang firman duata atau Allah. Orang yang udah percaya asak memperingati hari kematian wan bangunnya Tuhan Yesus sampai inya datang ke koni.
Gambar 38. Tuhan Yesus akai kekoni geam. Tuhan Yesus ini nih bisi di surga. Tapi suatu hari inya akai datang ke dunia geam. Asa inya datang, tiap orang yang udah percaya akai diangkat ke surga. Tapi sopa yang antah percaya uan Tuhan Yesus akai ditinggalan uan dihukum di dalam api. Udah siap omai nundin bila Tuhan Yesus datang ini nin. Gambar 39. Berbuah. Atang kayunya kita mengharapkan buah. Dahan yang antah buah akai ditungkung wan dicucul. Tuhan Yesus mengibaratkan inya seorang sebagai batang kayu, wan orang-orang yang percaya wan inya sebagai dahannya. Atang orang yang udah percaya Tuhan Yesus mengharapkan buah-buah yang jangak. Yang dimaksud wan buah-buah ian adalah kasih sukacita, kebaikan, kesetiaan, akai menolong, kejujuran wan kesucian hidup. Buah-buah enam akai timbul dalam kehidupan orang-orang yang udah percaya akan kuasa Roh Kudus. Kehidupan orang yang udah percaya wan Tuhan Yesus asak lebih baik atang lohontai. Gambar 40. Memberitahu orang lain. Percaya tahai hundin wan Tuhan Yesus. Kalau hundin bona-bona percaya pada hanam wan keluarga hundin, Yesus tai sangat baik. Pada hanam wan teman-teman hundin, Yesus baik mengasihi siak jam. Pada hanam hatimu tonang, wan antah geam golak wan setan atau hantu. Tuhan Yesus udah menyiapkan tempat di surga untuk hundin yang bona-bona percaya. Borek tahunlah wan semua orang bisi tempat di surga gai sopa yang hendak percaya wan Yesus. Sebaliknya bisi tempat hukuman gai sopa yang boleh wan Tuhan Yesus. Borek tahun wan siap Yesus hendak melepaskan semua orang agai antah dihukum di neraka. Hondak mai hundin bersaksi wan Yesus. Ingatam jolu ini baik-baik wan kuteklah yang topat wan bonar. Aku datang ya Tuhanku. Aku rindu menyenangkan-Mu. Aku masuk ke hadirat-Mu, Yesus Allahku. Aku tahu Kau pembelaku. Aku tahu Kau penolongku. Aku tahu Kau penghiburku. Yesus, Kau segalanya bagiku. Tiada yang sukar di mata-Mu, tiada yang mustahil di hadapan-Mu. Oh Yesus, sungguh ku bangga padamu. Hanya Kau Yesus yang sangat ku cinta. Aku datang, ya Tuhanku. Aku rindu menyenangkan-Mu. Aku masuk ke
hadiratmu, Yesus Allahku. Aku tahu Kau pembelaku, aku tahu Kau penolongku, aku tahu Kau penghiburku. Yesus, Kau segalanya bagiku. Tiada yang sukar di matamu, tiada yang mustahil di hadapanmu. Oh Yesus, sungguh ku bangga padamu. Hanya Kau Yesus yang sangat ku cinta. Tiada yang sukar di matamu, tiada yang mustahil di hadapanmu. Oh Yesus, sungguh ku bangga padamu. Hanya Kau Yesus yang sangat ku cinta.